Selamat pagi, kali ini saya akan mencari tahu, browsing-browsing di internet, mencari docking station dan port replicator untuk laptop saya Asus X441UA. Ya. Untuk docking station, kita mencari yang produk dari Asus, karena laptop saya Asus. Nih. Asus membuat Asus USB 3.0 HZ Main 3B Docking Station. Docking Station itu seperti ini ya bentuknya ya. Tempat memperbanyak port-port laptop yang terkadang terbatas colokannya. Ya. Bentuknya seperti ini, biasa ditaruh laptop di atasnya sehingga port-port tambahan ini bisa dipakai. Kalau port replicator bentuknya seperti hub, ya, sama juga, fungsinya sama untuk memperluas atau memperbanyak port-port tambahan di mana laptop mungkin memiliki port yang terbatas. Bentuknya terpisah dari laptop. Kalau ini kan seolah-olah menyatu dengan laptop, atau laptopnya didudukan di sini. Ya. Kita lihat ini dihubungkan dengan USB. Tinggal colok USB untuk konekkan, kemudian semuanya bisa dinikmati fasilitas yang ada ini. Ada RJ45, ada audio, ada HDMI, DVI, slot apa ini. Sementara kalau port replicator USB 2.0, mereknya BF7900. Nih, deskripsi produknya, brandnya Bavo Technology, part numbernya BF7900, manufacturer, namanya port replicator, ada fasilitas LG45, port paralel, ada port PS2, ada port serial, jumlah port USB ada 2. Bagaimana dengan docking station? Ini harganya port replicator sekitar 613.000, sementara ini 169 dolar. Kalau dolar 10.000 saja sudah 1.600.000. Sekarang bisa 13.000, tentu lebih 1,5 juta lah ya. Nah, fasilitasnya bisa kita lihat di sini. Nah. Nah. Itu saja ya. Terima kasih. Ini yang bisa saja kita beli, port replicator maupun docking station. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.